pausa ahí. No, pero a ese lado estoy crítico. Cuidado con mi aro. Pero también me puede demandar. Entonces no. Cualquier cosa demanda. Como nueva. Esto sería como terrorífico, pero escucha que sirve. Hermano, el batero, claro. Así que debe tener cuello, pero se hace un cuello. Sí, tú, Wilson. Me reportaron porque como me creé como uno en fans y me empezaron a reportar todo. Onda, mis bailes, mi... Riquísima. Acá te falta movimiento, sí. Ya. Te recomiendo el twerk. Ese sí lo ubicas, Sí. porque tú... Oh, ya somos grandes. Sí, amigo. Pero, ¿qué onda? Y ahora vas a hacer arriba, la cadera y la vas a bascular. Oh, no puedo hacer. Y es solo un movimiento de cadera. No, no. Igual las caderales son porque la cadera es súper tiesa, porque Sí. tiene como todo esto unido. Sí, Raúl, no. dedícate a la Ah, ya, pero quiero una acción. No, al baile. Al baile.